Saud manalidok ni Tuhan tai, marhi ke pangurirang Jesaya, na ikon tubuh sada poso-poso, ima Yesus Tuhan tai. Ido sakang hatuaon ni Tuhan hebata, Tuhan masih perdosai. Nasaur diri na itu hita, ala di holong ni rohanai. Gilas ni roham nang arsak ni roham, diarian nang dibodarina Immanuel. Marhasadaon marhadameon, marlas ni roham mahita sunena ala Immanuel. Immanuel, domata manebata. Immanuel, domata manebata. Immanuel, domata manebata. Diras ni roham nang arsak ni roham, diarian nang dibodarina Immanuel. Marasadaon marhadameon,